Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Adityasya Param Jyoti Rakta Teja Namostute. Seta Pangkaja Madhyasthe Bhaskaraya Namostute. Om Rang Ring Saparama Siwa Raditya Ya Namo Swaha. Pangaksamani ulun ri padanira Hyang Mami. Inggih. Pinih riin inggihaning pangaksaman titiang majeng ring Ratu Hyang Parama Kawi. Prabawan Ratu taler minakadi Betara, Betari makasami. Sang Hyang Hyang ing Sembah, Sang Angganing Sang Hyang Saraswati. Nggih. Minakadi prabawan Ida sané pinaka sungsungan titiang, pangubaktin titiang wantah majeng ring Ratu Hyang Saraswati. Amenangin ulun majaraken ikang tatwa aji. Raris purun prasangga majalaran titiang ngwedar minakadi daging-daging aksara suci, daging-daging Ida Hyang Maha Suci. Moga tan kahanan tulah pamidi. Nggih. Pangaptin titiang dumadak-dumadik Ratu. Nénten micayang sikian titiang puniki upadrawa, nénten micayang tulah pamidi. Tan kajauhing pangila-ila, rikanang kaya, wah, wah manah ning ulun. Sapunika taler, nénten maminanda kawéntenan titiang ri sajeroning pidabdab titiang. Manah titiang taler atur titiang. Sida pakulun yang mami manugrahaken kasidaning don. Inggih, Ratu Hyang Parama Kawi. Dumadak-dumadik Ratu ledang micayang wara nugraha ring kawéntenan titiang makasami, mangda prasida nemu raris sané anggén titiang pinaka tetujon. Wastu paripurna, sida murning citaning wong makabéhan. Nggih, sapunika taler. Mawastu sida raris paripurna antuk titiang. Taler ngledangin pikayunan Ratu Ida Dané titiang makasami. Om Bhur Bhuwah Tat Sawitur Warenyam Bhargo Dewasya Dhimahi Dhiyo Nah Prachodayat. Ulun niki Santi Mekar Sari ngarannya. Inggih Ratu, Ida Dané pangrenga sinareng sami. Titiang puniki boya tios wantah angga santi lan geguntangan, mekar sayri boya wénten tios. Wang muda punggung tan weruhing Dharma Sastra. Kawéntenan titiang puniki sareng sami wantah kari wimuda, kari jugul pisan, nénten uning ring sajeroning daging-daging aksara aji. Nanging mananing ulun sida tinutri kagunanikang Sang Sujana. Inggih. Sakéwanten mula dwiakti manah titiang mangda prasida ninutin sang sané sampun waget, sang sané sampun wicaksana ri sajeroning daging-daging aksara suciné puniki. Muang malap kawerdianing sastra muang budaya. Nggih. Taler meled manah titiang mangda prasida ngawerdiang minakadi daging-daging budayané sané wénten iriki ring jagat Bali. Mangké angaturaken punang carita. Inggih Ratu. Ring rahina wenginé puniki sané pinaka anggén titiang murdaning carita. Ri lampahira kan ana wané Brahmana Keling ngarannya. Nggih. Boya wénten tios titiang jagi nguningayang ri sapamargin Ida maraga suci Ida Hyang Brahmana Kalingga, kadi asapunika pinaka murdaning carita. Samangkana, samangkana, pamurwaning pangaksamaning ulun. Inggih Ratu, kadi asapunika inggihan daging Carita sané pacang atur ningayang titiang ring wenginé kadi mangkin. Kawit sarat semaya kalanirang parangku. Maring Bali daweg kuna. Inggih. Sané mangkin jagi caritayang titiang kawéntenan jagat Baliné duké sané riin. Madeg Prabu. Rikalaning punika, sané pinaka dados murdaning jagat Baliné duké punika Déwa Ratu, Ida Sang Maraga Prabu sané kalintang luih, kalintang wicaksana. Waduh, ring parab Ida. Mungguing raris pepasih Ida Sang Prabu, rikalaning Ida ngénterang jagat Baliné duké sané riin, boya tios Ida wantah maparab, Ida Sang Prabu Watu Renggo. Ring Mungguing raris kawéntenan panegaran Idané, kawéntenan purin Idané, wantah irika magenah ring Gelgel Pura. Baos ngraris kawéntenan Ida Sang Prabu Déwa Ratu Agung. Ida wicaksana pradnyan waged ri sanjadroning ngénterang jagat Baliné duké punika. Samalih kawéntenan Ida Sang Prabu, rikalaning punika Déwa Ratu, sahananing punika sané kabaos dresta, sané wiakti luih rikalaning punika. punika prasida antuk Ida ngalimbakan, prasida raris antuk Ida ngawerdiang, mawasana punika jagat Idané trepti. Ya, riantukan sangkaning kawidagdan Ida, sangkaning kapradnyanan Ida mawasana panjak pajak Idané makasami santi dirgayusa rahayu punika sareng sami. Inggih. Nika kemah awinan jagat Baliné duké punika Déwa Ratu. Rahayu trepti santi. Nénten wénten sané kabaos kabiah parat. Sami-sami ngamanggihin karahayuan. Nénten suwé ngecap bagia. Inggih Ratu. Baos ngraris sané mangkin kawéntenan panegara Bali duké punika sané kaenter olih Ida Sang Prabu Waturénggong sané mangkin nénten asuwé punika Ida ngecap sané kabaos karahayuané punika. Duh kiatane mangke prapti. Ya, menawi itu sangkaning sané kabaos rwa bhinedané punika, sané mangkin raris metu kaduhkitan irika ring jagat Gelgel. Asing katandang Ya, napi ké sané ngawasanayang manggihin sané kabaos kaduhkitan riantukan asing-asing sané katandur olih panjak-panjak Idané punika sapunapi? Adam rana ngantos Sahananing sané katandur olih panjak-panjak Idané. Inggihan punika palawija, palagantung, palabuah, makasami punika lisik punika kateda antuk I Mrana. Riantukan kadi sapunika kawéntenan panjak-panjak Idané makasami, raris Ida Sang Prabu Watu Renggong nitahang minakadi panjak-panjak Ida. Boya wénten tios Ida Sang Prabu Dalem Watu Renggong nitahang panjak-panjak Idané makasami mangda prasida nyumia mranané punika. Ih, Déwa Ratu, inggihan titah Ida Sang Prabu sané raris anggén nyumia mranané punika boya tios wantah madasar antuk yadnya. Inggihan punika yadnya sané anggén nyumia sahananing mranané punika boya tios sané kabaosang punika nangluk mrana punika wastan yadnya. Ih, Déwa Ratu, titah Ida Sang Prabu, inggihan genah yadnya nyumia mranané punika, wantah punika katurang irika ring Pura Besakih. Inggih Ratu para pangrilik. Mirenga sareng sami baosan sané mangkin rikalaning panjak Ida Dalem Waturénggung sampun prasida nyawisang minakadi yadnya nangluk merana punika. Wénten anak lingsir preti. Ya, rikalaning panjak-panjak Ida ngawéntenang yadnya irika ring Pura Besakih tan pasamandana raris wénten anak lingsir ngrauhin mrika ring Pura Besakih. Mapusana dekel kumang. Baos raris kawéntenan anak lingsir punika, Déwa Ratu, mabusana menyi dekel. Saha punika Déwa Ratu kumel pisan kapikanten. Siosan ring punika Déwa Ratu, kawéntenan rambut anak lingsir punika gémpél, samalih Déwa Ratu parah. Samalih wénten punika dakin Déwa Ratu, gumrang-gamring kawéntenan rambutnya. Ring jaba pura nyetang. Ya, kawéntenan anak lingsir punika jeg sampun wénten irika ring jaban pura Déwa Ratu, jeg mamagreng kawéntenannya. Panjak sami. Kawéntenan raris panjak-panjak rikalaning ngayah punika irika ring pura. Sami raris nyengguhang kawéntenan anak lingsir punika marupa gegendong kadi asapunika. Arya Tangkas menang sekar. Nggih, sané mangkin baosa ngraris kawéntenan dané Ki Arya Tangkas pinaka pangabih Ida Sang Prabu saha gegéson raris dané manampekang utawi manangsekang anaké lingsir punika. Jero gegendong lingsir. Rikalaning punika wénten pawecanan dané Ki Arya Tangkas. Jero, jero gegendong sané sampun werda pisan panggih titiang. Tiang nunas jero iriki ring jaban pura. Titiang gumanti pacang nunas jeroné paica. Nasi saté. Mungguing paica sané tunasang titiang ring Ida Sang Prabu marupa ajengan saté, lawar miwah jukut punika jagi tunasang titiang. Nah, né jani jero-jero lingsir marupa ngagéndong, duaning sampun wénten puniki paica. Né mangkin énggalang-énggalang magedi saking ngancak puri. Ada dini. Kelapa, kelapa. Yéning dados pangedihan titiangé jero-jero lingsir, sampunang kantun iriki ring jaban pura né celapat-celapat. Napi malih puniki jeronya Déwa Ratu kumel pisan. Prasida ngawasanayang cemer yadnyan Ida Sang Prabu. Ban, ban. Inggih. Riwawu kadi asapunika pangandikan dané Ki Arya Tangkas. Digelis kacawis olih Ida Anaké Lingsir, Déwa Ratu Ban Ban Alus panyawisnyané. Ampurayang jero Bapa sing Inggih, nawegang titiang jero sané wénten iriki ring jaban pura Besakih menawi jeroné pinaka pangabih titiang boya ja pacang ngidih, boya ja pacang nunas paican jeroné.